Hello guys, welcome back to another film explain. August 1975 kuma film ana ki release, film lui tah, lungset um tah khat explain tuchung hin ana bol u hite. Hiche film hi kum thum set kana jih in, kajih jouva hin atho ding kana hol le, kana hol le in, koimacha la kana mu pon. Hiche jou phat chomkhat jou lang peh ahin, mi khat asana sang khat toh abil thip thip khat ana ana in kahin kimu in. Hiche teni min chu hile asana sangpa chu amin Amitabh Bachchan ahin, anem jopa chu hi ken ahile Dharmendra Dole akitin ahi. Nungah teni min vang hin seida tange. Chule film a asum lodoh jatna jong hin seida tang kating. Hiche a film min chu ahi ahile, kagel kagel in ana ana in Sholay tin kahin minsah tauvin ahi. Hiche Sholay film hi tuni chan geijin a film min Sholay kana sah u hi ipi dinga Sholay kana sah u ham ti chu kagel kagel jengin tuni chan in kageldoh lai pon ahi. Film explain ana pan tau hite. Film hung kipat na hin Thakur Sahab hin jailer pu komin mi ni angaichat dan thu ana seijin ahi. Hiche teni min chu hi ahile, khatpa hi Jay akitin, khatpa hi Viru akitin ahi. Amani hi gucha ana hi kit lhonin ahi. Hiche phat chun jailer pu chun jail a aum pet lhon ahi ahile vang chun kiladoh pai thei jin tin, achuti loule hoilang kihol ding hitam ana tin ahi. Hinlah Thakur in hiche teni chu kangaichat ahi. Amani hi gucha hilouvin mi ngailut ji. Chule amani hin khankho jong ahe lhonin, nikhat hi aguchat jeh lhonin, kei khut in ana oh lhonin, ajamdoh ding ahi lhon tan, hinlah kei eingailut jal lhon le kahinkho a-it jal lhonin, jamdoh louvin kei hinkho joh eina huhdoh peh lhon e tin, ahinkho chesa ho chu jailer pu komin ana seijin ahi. Hiche phat chun jailer pun jong, chuti chu ahile keiman jong phaten hin hol ingting, hoilai holna thei um am, kahin mu phat phat hin hetsah ingting, kimutosah tauvinge atipeh tan ahi. Chule Jay le Viru hin thisum khat anei lhonin, hiche thisum chu boina neiseh lhon le aleh ji lhonin, asei dih dih thun akikai ji lhonin ahi. Amani jong hi nomsa tah in mun khat na hin bike kong nei khat na hin ahung kipo lhonin, He Dosti Tela chu ahin sa lhon tan ahi. Hiche bike jong chu mi a ahin guh lhon ahi jeh in, police hon ahung man kit un jail in ahin koi kit tauvin ahi. Hiche jail a jailer pu chu Asrani akitin ahi. Nikhat hi jailer pu hin aloi ho sese koma chun hitin ahin sei tan ahi. Akeh khat sese hilanga nache diu, akeh khat hilanga nache diu, adang sesen kanung hin jiujin atile, akeh khat khat langa asol a, akeh khat khat langa asol chai phat in anungjui koima ana um talou, ama changseh ana che in ahi. Jay le Virun jong hiche jailer pu chu lheplhah thei ahi ti ahet lhon phat chun, amanin jong thingbong khat hi ahin choi lhonin, ama chu adoi lhonin pistol danin asei lhon tan ahi. Hiche phat chun jailer pun jong Jay le Viru chu inpam lang geijin aga thahdoh lhon tan ahi. Inpam lang alhun lhon phat in Jay in jong jailer pu koma chun, hijo na chabi tin chabi chu apen, chomkhat jouvin Virun jong, hiche hi ahi na pistol atin, thingbong chu ape tan ahi. Amani jong hiti chun ahung vahle le lhonin mun khat na hin tehsepu khat hitoh ahung kihou tauvin ahi. Hiche pa chutoh akihou jou chomkhat jouva hin amani jong potdoh ding tia ahung doh lhon le police hon ahung man kit un jail mama chu alhung kit tauvin ahi. Chomkhat jouvin jailer pu toh kimuto dingin jailer khat mama hi ahung kit in ahi. Ama hi abul langa Thakur toh ana kihou pa chu ahitan ahi. Aman jong Jay le Viru chu itih le alhahdoh diu ham ti thu chu ahung hen ahi. Phat chomkhat jou hin phat ahung che che in Jay le Viru chu ahin lhahdoh tauvin ahi. Hiche ni hin Thakur Sahab chutoh ahung kimuto kit tauvin ahi. Hiche phat chun Jay le Virun jong, Thakur Sahab, nadam dam hinam, ipi thu uma hiche laitah a nei kimupi lhon ham, tin ahin dong lhon tan ahi. Hiche phat chun Thakur Sahab chun, toh ding kanei je, atile Jay le Viru chun, sum le pai muna ding ahipou le ipi hijongle bol dia kigo kahi lhon e, ati lhon tan ahi. Hiche phat chun Thakur Sahab chun, ka in in hung lhon in, nahung lhun lhun lhon le 5000, 5000 advance a kapeh lhon ding nahi. Hiche nikho teng chule toh ding bol ding ho chu seitau hite. Toh ding kin sum le pai chu nangnin nanop jat jat hon nasei lhon ding. Atoh ding chu keima thu thu hiding ahi, atipeh tan. Hichea hin ahung kikhen tauvin ahi. Phat chomkhat jou hin Jay le Viru jong Thakur te kho langa dinga chun ahung lhon tan ahi. Train a pat ahung kumkum lhon ahin, nungah akama kamtam khat toh ahung kimuto tauvin ahi. Hiche nu min hi Basanti akitin ahi. Ama hin train a patna hiche lai akho gei chu sakol kanga mi apuh le athah le ji ahi. Basanti akamtam val behseh jeh chun Jay chun akol chu patchonin ana kihuh tan ahi. Hinlah agolpa Viru chun Basanti chu ana deichan akamtam lheh vanga chun angai nahna in akihoupi pin Thakur te in chu ahung lhung tauvin ahi. Ahung lhun lhun uva chun aman jong bhara ijat nalah diham atile, cheng khat makhai ahi atipeh tan ahi. Hinlah cheng khat makhai chu nangni kangailut hon jal a kalah da thei ahin, hinlah cheng khat makhai hijongle kalah louva ahile kasakol hin neh ding aneilou ding ahitai atin, kipa jal a neipeh lhon a kagel ahi atin, cheng khat makhai chu ana kilah tan ahi. Cheng khat makhai chu tua dinga iga gel le sum jong ahipon. Hiche lai khanga dinga chu bazar kaina khamset ana hi ding dan ahi. Thakur te ana hung lhun lhon phat na chun Thakur in jong Jay le Viru koma chun, nangni toh ding chu ahi ahile, hiche lai kachennau gamsung suboi jing Gabbar Singh khu ahinga nahin mat lhon a kakoma nahin kailut lhon ding ahi. Hiche chu nangni toh ding kin ahi atipeh tan ahi. Hiche jou chun Thakur in jong asohpa chu sum 5000 agalah dohsah in Viru le Jay chu apehsah tan ahi. Hiche jou chun Viru in agolpa Jay koma chun sum 5000 eipeh lhon ahin, jan le aum sese gu hitin jam tate atile, agolpa Jay jong chu anom tan ahi. Jan le na itoh ding ahile sun le ki-imut doh hite ati lhonin, sun a chun aki-imut lhon tan, jan ahung hitan ahi. Jan ahin hiche sumkoina a chun ahung lhon tan, sumbom chu ahin hong go lhon tan ahi. Hitia genthei tah a akisah boi cheichoi lhon laitah a chun nungah khat ahung lut in chabi ahin chojin, hiche hi sumkoina chabi chu ahi atin, hiche lai ahin kakoipeh lhon e. Chabi ahin nomtah in kihon lhon inlang, aum sese jong kilah lhon inlang, che lhon tan, kapan natahsan na lhon, hichan bou hi hiding hitam atin, lungna tah in akiledoh tan ahi. Ama achedoh jou chun Jay le Viru jong akigel lhonin, athilbol lhon chu bolkhel akisa lheh lhon tan ahi. Jingkho chu ahung vah tan, Jay jong hiche nu kom langa chun ahungin, chabi chu ahung lepeh kit in, jan nilhah a kalunggel lhon, kathilbol got lhon bangbang chu akalsoh kit lou ding ahitai, kabol kit lhon lou ding ahitai, atin ngaidam ahung kithum tan ahi. Jay in hiche nu chu hoi ahin san, ahin lungset in, ahin deicha lheh tan ahi. Hitichun phat ahung cheche kit tan, nikhat hi nungah melhoi tah Basanti chu haithei dong lou dingin ahung tan ahi. Hiche ni hin Viru in Basanti chu pistol kap dan jong ana hilin, hoilai lai ham khat jong chu ana khoikhah peh hile akilom tan ahi. Hinlah Basanti chu alung ahangin, nangho town a um, hitia hi thinglhang mi neibol got u ham, lungthima lheplhah ding neiti ham tin ana kinahpi in, hitichun ana kikhen lhon tan ahi. Nilhah lang chu ahung hitan, Jay jong loi chung khat ahin chapang bangin ahung touvin, in lang chu ahin jon tan ahi. In ahung lhun ahin, melhoi asah anu chu ahin mun, ama jong kiphalam tah in loi chunga pat a chun ahung kum tan ahi. Amani jong hi kiseidoh to ngam louvin, lungguh in ana kilungset lhonin, Jay in jong khatnu chu alungset lheh in, khatnun jong Jay hi guhthim in ana lungset in, hinlah numei ahi jeh in ana seidoh ngam pon ahi. Hiti hin phat chu ahung cheche kit tan, nikhat hi Kalia le aloi ho chu ahung tauvin ahi. Hiche Kalia hi Gabbar Singh noido pa chu ahi kit tan ahi. Kalian jong khosung miho koma chun Gabbar Singh le keiho neh ding atin, anchang chang ho ahilouleh medi ho chu ahung kidon tauvin ahi. Hinlah hiche ni hin Thakur in ana jah nom pon ahi. Thakur in jong, nangho che kit un lang, Gabbar Singh koma chun, hiche kho hi Gabbar Singh nang khutnoiya um nahisah ham? Thakur khutnoiya um ahi bouve, tin Thakur in asei e tin lang gaseipeh uvin ati tan ahi. Hichea hin Jay le Viru in jong ahung ho chu ana kap kha lhon tan ahi. Amaho jong Gabbar Singh kom lang chu alhung tauvin ahi. Hiche phat chun Gabbar Singh in jong, "Itne aadmi the?" ti chu ana sei tan ahi. Hiche phat chun amahon jong, "Sarkar, do aadmi the," ana tipeh tauvin ahi. Hichea chun Gabbar Singh jong chu alung ahung hangin, "Amaho mi ni seh seh bou hiuva, iti nangho mi thum seh seh nin, iti dana jahcha pumpuma nahung kile uva, Gabbar Singh neh ding imacha nahin poh lou u ham?" tin ana lunghang tan ahi. Gabbar Singh in jong, "Ijat vei training kapeh uva, ijat vei meithal tham dan kahil diu ham?" atipeh tan ahi. Hitichun ahinga hung ho thum chu hanujin ana nuisat in, phat chomkhat jou hin kiningchang man louvin pistol in amaho thum chu ban neichan ahin kaplih tan ahi. Hiche jou chun Gabbar Singh chun agol ho koma chun, "Koi hile mi mei sansan chu thingnoi mi a hung lut thei lou ding, hiche lai keima khutnoiya um jouse hi koi hile akicha se ho sese chu kaban tha thuthu ding nahiuve," ana tipeh tan ahi. Nikhat hi Jay le Viru umna khote chun Holi ahin mang tauvin ahi. Hiche ni hin Gabbar Singh le agol ho chu ahung kit un, hiche khoa Holi aman nau chu ahung suboi tauvin ahi. Hiche ni hin nasatah in Jay le Viru chutoh ana kikapto uvin, phat chomkhat jou hin Jay le Viru meithal chang chu ana bei tan ahi. Viru in jong Gabbar Singh masanga meithal chu Gabbar Singh koma chun, "Hiche meithal chu neihin pen," tin ana thum tan ahi. Hinlah Gabbar Singh chun hichea chun ana pepon, phat chomkhat jou hin Basanti in asakol kanga chun Viru le Jay dingin meithal le achang themkhat ahin pohpeh in ahi. Amanin jong Basanti in meithal le achang ahin pohpeh chu sakol kang chunga pat chun akilah lhonin, hitichun Gabbar Singh le asoh ho chutoh ahung kikapto uvin, chomkhat jouvin Gabbar Singh le agol ho chu akichauvin anung jam tauvin ahi. Hiche jou chun Viru in Thakur Sahab koma chun, "Thakur Sahab, tunia pat a keinin nang koma na katoh thei lhon lou ding ahitai. Meithal chang kanei tapoi, hiche meithal chu neihin pen kati le, ipi nabol a neihin peh lou ham? Nagalmi ho neithasah got lhon ahi nang hin," ati lhon tan ahi. Hinlah hichea chun Thakur Sahab chun, "Nache nom lhon jongle che lhon in, hinlah nache masang lhon ahin kathusim hi ngai lhon in," atin, ama hin kho thusim che dan ho chu ahin sei tan ahi. Hichea chun Thakur Sahab hi Gabbar Singh in akhut ana tanpeh dan ana hitan ahi. Hitichun ahinkho thusim ahin seichai jou chomkhat jouvin Thakur Sahab a in langin akile tan ahi. Jay le Viru jong akigelgel lhonin athusei lhon chu ahung kidei kit lhon tapon ahi. Hiche jeh chun Thakur kom langa dinga chun ahung lhonin ahung kimupi lhon tan ahi. Hichea chun Jay le Viru in Thakur koma chun, "Sum le pai hi kile lah kit tan, ahin nagalmi chu kagalmi lhon hi thotho ding ahi," ana ti lhon tan ahi. Hitia akihou laitah u chun thupole khat ahungin Thakur koma chun Gabbar Singh te ho umna chu ahung seipeh tan ahi. Hiche jeh chun Jay le Viru jong chu Gabbar Singh te ho umna langa chun ana che lhon tan ahi. Hiche jan a hin Gabbar Singh in nungah lamthem tah khat jong ana kouvin, ana lamsah in nomtah in, ana ven kipah tah in, hinkho nomtah in ana mangin ahi. Hinlah phat chomkhat jou hin photlot louvin Jay le Viru chun Gabbar Singh te ho chu ahin kap lhon tan ahi. Ahin vangset umtah in Gabbar Singh te ho chun Jay khut ahin le kap khah peh un, hiche jeh chun ahung kisuhkhah lhon tah jeh in Jay teni jong chu in langin ahung kile lhon tan ahi. Jay kisuhkhah chu nungah khat nu chun ahin mu phat in, inchung langa pat ahin ahung lhai suh tho tan ahi. Hiche chu Thakur chun ahin mun, hiche jeh chun nungah nu jong chu aban akal sep be thei talouvin ana mo din den tan ahi. Jay teni jong chu ahung kijen kit lhon tan ahi. Hiti hin phat chu ahung chalchal kit in, Basanti chu a Pathen honauvin ana che in aji ding ana thum in ahi. Hiche a Pathen nung lang uva chun Viru ana ding in, a Pathen uvin aseipeh bangin ana seipeh in, naji ding chu Viru hi ding ahi, tin Basanti koma chun ana seijin ahi. Ahinlah agolpa hin Basanti chu apujin, Viru chu agavetsah tan ahi. Loi le gol ahi lhon vang ahin, amani hi a eng eng in bou ana kibolto ji lhon in ahi. Hiti chun Basanti in Viru thusei ahi chu ahetdoh phat in ahung kina lhon tan ahi. Ahinlah phat chu ahung che che in amani jong ahung kingai lhon tan. Nikhat hi Jay jong Viru a dinga chun Basanti aga thumpeh tan ahi. Ahinlah Basanti api chun Viru a dinga chun atunu chu ana phal tapon ahi. Hiche jeh chun nikhat hi Viru jong mun sangtah khat a hin ana kaldoh in, ju ana kichojin, ana donin, hiche ni hin Basanti in kakichenpi ding ahi, ahilouleh Basanti anop louva ahileh hiche a pat a hi kakichop lhah ding ahitai, ana tin ahi. Hiche jeh chun Basantin jong kichenpi tange, kanom nai, ana ti tan ahi. Hiche a pat a chun Viru jong chu kipah tah in ahung kum tan ahi. Hiche jouva hin Muslim tehse khomulou khat hin achapa hi mun choma natonga sum lo dingin ana solin ahi. Hiche chapangpa jong lampi kah a chun Gabbar Singh soh ho chun ana man kha tauvin ahi. Gabbar Singh jong nomtah in mun khat a hin mukbang a dingin vohsa mei chungin ana pheh in nomtah in ana lumin, phat chomkhat jou chun hiche Muslim chapangpa chu aloi hon ahin kailut tauvin ahi. Gabbar Singh in jong, kamasanga hi nabohkhup louva ahileh tunia hi nang hinkho kalah ding ahi, ana tin ahi. Hinlah hiche chapangpa chu kineosah louvin Gabbar Singh masanga jong chun ana bohkhup pon ahi. Hiche jeh chun Gabbar Singh in hiche chapangpa chu athat in khosung miho chu lekha ana thot tan ahi. Hiche lekha chun Gabbar Singh in hitin ana jih in ahi. Thakur sahab, hiche khosung miho hin neh le chah eipeh louva, hiche khosunga pat a imacha ahung lut louva ahileh natu nachateu geija kahin tha chai ding ahi, tin akijih in ahi. Hiche chu akhosung uva haosa khat hin mi lah a chun ahin sim tan ahi. Chomkhat jouvin Thakur sahab koma chun, nangma jeh a khosung mi jouse genthei ahitai, hiche pasal teni hi agana ganga khosunga pat a isoldoh u angaije, ati tan ahi. Hiche phat chun amanin jong, nangho khosung miho nanop pouva ahileh keini chedoh lhon tange, ana ti lhon tan ahi. Ahinlah Muslim tehsepu chun, ngajun, ken thil khat naseipeh uvinge, keima cha bou thi ahin, nangho cha thi ahipoi. Hiche jeh chun keima dei ahi ahileh, amani hi potdoh louvin hiche khosung hi um lhon hen lang, vengbit lhon le kanome, ana tin, ama jong atao phat alhin tah jeh in, ahouin langa tao dingin ana che tan ahi. Nikhat hi Gabbar Singh soh ho chun mi ni mun khat na alup chu amu tauvin ahi. Athi ahisah un, hinlah mi khat pa nunga chun lekha khat amuvin, hiche lekha chu aga sim leu, Gabbar Singh, nangman mi khat neitha leu, keihon mi li katha diu nahiuve, tia kijih chu ahin simdoh tauvin ahi. Hichea chun phatlot chang louvin, Jay le Viru chu ahung thoudoh lhonin, Gabbar Singh soh ho chu pistol le meithal a chun ahin kaplih lhon tan ahi. Phat chomkhat jouvin, Gabbar Singh in hiche asoh ho hung kile chu amun, aman jong hiche lekha chu ahin sim tan, koiham khat pa tilchang kikhoi kha ahung bangin ahi. Thakur in jong Gabbar Singh thana dinga chun kengkoh hoitah khat ahin kisemin, atolang chu thingkil ham ahilouleh thihling dimset in ana kisuhtoh in ahi. Nikhat hi Viru le Basanti jong mun khat na kimuto dingin ana kihou lhonin ahi. Ahinlah hiche ni chun Viru ana lhun vah talou jeh in Basanti chu Gabbar Singh loi hon ahin mudoh un mat dingin ahin del tauvin ahi. Basanti jong asakol kang nei a chun hajamin ahung jamin, ahin vangset umtah in asakol kang chu mun khat ahin phah phat na hin ahung se tan, ama jong chu Gabbar Singh soh ho chun ahin man tauvin ahi. Hiche chu Viru in jong ahin het phat in Gabbar Singh te ho umna lang chu khutguh keuvin ahin del tan ahi. Gabbar Singh te ho umna ahung lhun lhun a hin Gabbar Singh soh ho chun Viru chu ahin man un ahin hen tauvin ahi. Mun khat na ahin hen jou uva hin Gabbar Singh in hitin ahin sei tan ahi. Nalungset nangailut Viru khu ahinga namu nom ahile lamin ahin ti tan ahi. Ahinlah Viru in hiche uichal ho masanga hin Basanti nang nalam lou hel ding ahi, ahin tin, ahin Basanti in alungset angailut Viru chu aven, alungset val jeh chun Gabbar Singh te ho masanga lam dinga chun ahung kigong tan ahi. Hichea chun Gabbar Singh in, nang nomtah in hung lamin, ken sada nomtah a kahin kinuja, kahin mum ding ahi, ahin tin, asakhao a pat na chun sada chun chu ahin ladoh in ahin kinui tan ahi. Hiti chun Basanti chu achaichai nan haihal chung kisan in jong ahin lamsah tauvin ahi. Basantin jong alel val tan, Viru masanga chun amo lhuh den tan ahi. Vangphat umtah in hiche laitah chun agolpa Jay chu ahung lhung bep seuvin Viru kihenna khao ho chu ahin kap tanpeh tan ahi. Hiche a pat chun Viru in alungset angailut Basanti chu ahin kipuijin ahung jamdoh lhon tan ahi. Amaho jong hiche lai muna pat a chu ahung jamdoh doh uvin, Gabbar Singh le aloi hon jong amaho nung chu ahin delpai tauvin ahi. Hitichun mun khat a hin phatecha chan ahung kikapto tauvin, phat chomkhat jou hin Viru le Jay meithal chang abei tah jeh in, Jay in jong Viru koma chun, ahipoi, nang in langa nache a Basanti jong naga thahdoh a, chuteng le meithal chang tamtah naga lah ding anga je, chuban le khosung mi jong themkhat nahin puibe loule ijo lou ding ahitai, atipeh tan ahi. Ahinlah Viru in Jay koma chun, keiman nangma hiche lai mun a hin nadalha ponge, hibang boi laitah ipi dinga ken nang kadalhah ding ham, ahilou lou ding seihih in, ahin ti tan ahi. Hiche a chun Jay in jong akiboiseh lhon le thisum ale ji lhon chu ahin ladoh kit tan, mi lu lim umna langa hi achu ahile nang nache ding, khat langa chu le kei kache ding ahi, ahin tin ahin leh tan ahi. Mi lu lim chu achunglang hung hitah jeh in Viru chu in langa che dingin ahung um tan ahi. Hiche jou chun Viru le Jay jong kilhalel tah in ahung kilha lhon in, Viru in jong adongmanu Basanti chu apuijin khosung langin ache lhon tan ahi. Phat chomkhat jou hin Jay meithal chang chu bei ding koncha bou ahitan, meithal chang chu thum lele bou ana um tan ahi. Ahinlah agolpa in langa chepa chu ahung kile mong mong tapon, hiche jeh chun aman jong kathi le kathi atin, mun khat a hin Gabbar Singh te hon bomb khat ahin seu chu apohkeh lou jeh in, meithal chang khat seh seh chu akichoijin hiche bomb chu akap pohkeh tan ahi. Hiche jou jou chun agolpa Viru jong ahung lhung pai tan, ama jong alung ana behseh in Jay tin akap tan ahi. Agolpa Jay chu atu in asum choi chu aga vet na ahile, vangset umtah in alangto a mi lu lim ana hitan ahi. Hiche phat chun Viru in jong agolpa Jay athisa koma chun, kei hinkho nangailut jal le kei neilungset jal a nang hinkho napehdoh hi iti kapohnat hitam, atin chomkhat jou chun alung ahung hang val in, Gabbar Singh, tunia hi nang hinkho kalah teitei ding ahitai, ahin tin ahung dingdoh in, Gabbar Singh loi ho chu ban neichan ahin kaplih tan ahi. Achainan Gabbar Singh chu tha ding atile, Thakur chun, ahipoi, hiche chu kei tha ding ahi, kei galmi ahi, ahin ti tan ahi. Viru in jong, ahipoi, ama hin kagolpa atha hin ken katha teitei ding ahi, ahin ti tan ahi. Ahinlah Thakur chun, nagolpa kitepna ahin, Gabbar Singh hi nangnin that thei lhon ponate, kei tha ding ahi bouve, atipeh tan ahi. Hiche phat chun Viru in, kei kitepna hile vang kasuhkeh ding ahin, kagolpa kitepna ahi jeh in sukeh ponge, Gabbar Singh hi nang kapehdoh nahitai, ahin ti tan ahi. Hiche jou chun Thakur in jong akhut teni aumlou vangin akeng seh seh a chun Gabbar Singh chu ahin that tan ahi. Hiche jou ajing ahin Viru jong in langa che dingin ahung um tan ahi. Train station ahin Thakur toh akimuto lhonin, ahile Thakur sahab, kei che tange atin, akoma vel chu akihei lelen, alungset angailut Basanti chu avelen, ahinlah Basanti chu amudoh pon ahi. Ama jong lunghem tah le lhase tah a inlang kile dingin ahung um tan, train sung chu ahung lut tan ahi. Train sunga chun koima amudoh pon, amasang lang chu aga vet le alungset angailut Basanti chu ana umin, hichea chun amani jong kipah tah in akikolto lhonin, in langa dingin akipui tan ahi. Hiti hin Sholay film chu ana kichai tan, explain jong akichai tan ahi. Aban ihin upload kit kah seuvin, nabonchauvin damsel cheh tauvin, lungset in like, share, subscribe sumil poute. Bye bye.